Le hun ṭha tak el mipi a mi ṭhuoi khawma Pentecostal Youth Department Conference vawi 47 hmang thei dinga hun ṭha mi petu ei Pathien Lal Isu hmingin inpâk um raw se. Amen. Amen. Le lo sung hi ti le. Le vawizan hin kan thlahrung ang reng khawp el a, ka rawngbawlpui le ka district board chanpui le district PYD ṭhuoitu inzaum tak tak hai le hi laia evangelist Pathien hmang mi tak tak el hai hma le PYD mi thiem le Lalpa ṭi dinga, Lalpa hnai dinga hung khawm hai chunga hin in fak khawp, in khawp tawk, in dit ang, in lo beisei ang hril thei naw ka ti ti hi kan lau a. Kan thlahrung ve em em a. Amiruokchu Lalpa mi pek ang ang inhmang tum ei ta. Ei thupui kha ei hang tiem hmain, kei ti hi tu ham a tina a na, ieng am a tina a na, ieng ang kawnga ei hmang ding am a na. Kei a ti chun ei sir le vela ei unauhai khawm a ti nawh ti hi ngaituo phawt ding a nih. Kei, Lalpa chu inpâkin um raw se. Kei a ti nih. Kei a ta dingin, mani mimal ta dingin a mi hril a nih vawisun hin, vawizan huna hin. Lalpa chu inpâkin um nawn raw se. Chu chu lai tak chun lungril en sie ding. Kei a ta dingin Pathien hnai hi a sie a nih a ti nawh. A ṭha a nih, Lalpa chu inpâkin um raw se. A ṭha hle ni maw. A sietna um ṭhak naw ni Pathien hnai hi ti kha in lungril in lo sie ding a nih. Ei ta dingin, i ta dingin, ka ta dingin, i ruolpa ta dingin i ngaithlak naw ding, i ruolpa ta dingin i sie naw ding, nang i mimal ta dingin i lo ngaituo ding vawizan hin. Chu lai zinga chun ei ṭantu kha ama khawm a nâk ruin hmang kha hang ko ve a. Hi kei khawm khawvela ka hmangai tak Lalpa le kohranhai hma ka lo tiem kha hung ve a. Hang hmu ve inla kan nuom a. Kan sungkuo a ngir thei thei hang ngir hai sien la ṭhang a ti. Lalpa rawngbawltu tlak nan lang khawm an ban hang phar raw hai se. Hmel ṭha deu el khawvela ka dit tak a ni ma khawm. Le. Amen. Le nuhmei pahni kha Elizabeth Lalnghakling, Rodi Lalrindiki, kan tlangvalpa kha Joseph Lallawmkima a nih a. Hi lai PYD conference hmang ding hin December ni 18-a hung dam kan um a. December 30-a hung dam kan um a. Kei hi tarik ni 6 vela hung kan ta. Ni 7, ni 8 vela hung khawm kan um bawk a nih. Kan hung inruol rup naw a chu kan hmang hmang tlang thei a. Lalpa rawngbawltu kan ni ve na, kan insuklang ve vat a ni chu. Anni khawm, anni chauin an hang saw bik kha kan dit rak naw a. Le vawizan hin ei Pathien thu a khan hang lut tum inla kan nuom hmasa a. Ei hotuhaiin hi thupui hi ṭhalaihai nun an mi en a, ṭhuoitu an ni a. Ei khawvel hmang lai an en a. Ei khawvel nungchang sawisak dan hi an en a. Nang le keiin khawvel ei hmang pei hi an hang ngaituoin Pathien hnai a ṭha ding a nih ti an hriet leia an thlang niin ka hriet a. Ei hotuhai, district PYD hotuhai, hi program siemtuhai chunga hin kei khawm hun chang dingin an mi hang pek hi Lal Isu hmingin an chunga lawmthu kan hril tak zet zet a nih. Lalpan malsawm raw se. Le Pathien thu kha hang tiem hmasa ngei ti. Tiem sei naw ngei ta, amiruokchu Sam 73 chang bula inthawk khan ka lungrila a cham a. Amiruokchu chang 28-na char kha hang tiem ei tih. Hang tiem hmasa ngei ti, Pathien thu thienghlim. Kei a ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Lalpa chu kan humhimna dingin ka hmang a. I sinthaw po po thu ka hriet theina dingin. Sam number pakhatna hang tiem chang ei tih. Sam number pakhatna chang bula, mi rilohai remruot ang chu hraw lova, mi suolhai lampui khom ngir ngai lova, hmusittuhai ṭhungpha khom ṭhung ngai lo mi chu a hma ṭha. A lawmna chu Lalpa dan a ni lem a, Lalpa chu inpakin um raw se. A dan thu chu a sun a zanin a ngaituo hlak a. Ama chu tuilung kawla thingphun a hun taka ra insuo hlak, a hna khom vuoi ngai lo ang hi a nih. Khawvela mihriem popoin an beisei tak el chu a thil thaw taphawt chu hlawtling pei a tih. Lalpa chu inpakin um raw se. Pathien thu ei tiem Lalpan mal mi sawm pek raw se. Pathien hnaituhai ta dinga thil thaw hlawtlingna chau a nih. Asap hla ei thupuia hin Asap hai, Asap inpakna hin a chang bul tieng khan ei en chun, chang hnina chun, nisienlakhom kei chun ka sir pel vang vanga ka ke penhai hi an tleu vang vanga a tia, ieng lei am a na? Lalpa hre nawtuhai, Pathien hnai ngai lotuhai, Pathien hre ngai lotuhai, Pathien dit zawnga inhmang ngai lotuhai malsawmna khan tieng khan ei en chun a hang hmuin a sir pel vang vang Lalpa a hnaina dinghai kha lo hlu hlak a lo ni a ni ti hi an lang chieng a. Vawizanin nang le kei khom ni inla, tu el khom ni inla, Lalpa ei hnaina dinga ei sir pel thei awm ding lampui umhaia hin ngaituona siemin ei um a poimaw a nih. Lal Davida khom kha, Davida kha ei en chun Samuel pahnina bung 11 chang hnina ei en chun, Lal Davida khom kha lal ropui tak el Lalpa i ruot a ni chu. Amiruokchu lal ropui tak khom ni sienla, Lalpa i ruot, lal Israelhai lal dinga Lalpan a ruot khom ni sienla, khawvel thil a lungril a ngaituona kha Pathienin ruotin lal dingin siem sienla khom Pathien a lo hnai ve naw ni chu. Ieng leiin am? A sun zal a tho a, zan tieng ni nema chun a lal in ropui tak chunga chun a hang kai a, khawpui chu a hang thlir a. Zan tieng ni innema Uria nuhmei khu laia a lal, a sipai hotu Uria ral doa fe zing lai nuhmei insil chu a hang hmu tai tlat el ta ni chu. Lalpa thlang le, Lalpain lal dinga Israel a hnam thlanghai ṭhuoitu dinga ei thlang khom ni sienla, suolin a hne ta. Chuongchun Uria nuhmei chu a beisei ta, a lungrila khan châkna lungril a nei ta ni chu. Chuongchun mi a zun kotir a, a zun kotir chu a zalpui a, a uirepui lem ta chu. Pathien hnai nawtuhai ta ding chun chuong ang chu a ni chu. Ka mi keima chanchin hi hril ka nuom a, hang ti ka tih. Uongna khom ni lo. Ka ṭhalai chanpuihai hi, hi khawvela hin in lo cheng ve a, hi khawvel nuom chenna hi in lo hmang ve hlak khom ka ring a. Kei in rawngbawltu hrat naw tak el, vawizana ei hotuhai ditsakna le speaker-a ṭhangtupa khom hi mi suol tak, Lalpa hre ngai lo le hnai ngai lo mihriem ka nih. Hi ei pandel an nawr hma khoma ka zu dawnna tlang a ni chu. Lalpa ka hriet nawna laia hi lai hmun hin zu dawnna hmuna ka lo hmang hlak a ni chu. Hi lai Ningpu Noksatila tlang dung le Bakbar tum reng reng hin mi ṭha an mi ngai nawh. Pastor nau ka na, ka pa pastor a ni lei khan Lalpa ka hnai chuong nawh. Nang khom i nu i pahai rawngbawltu ṭha ni hai sienla khom Lalpa hnai kha i ni el chuong nawh. Hang inngaituo rawh. Zu ka duh a, hang ti ka ti, vawizan chu hang puong tak tak ka ti, ṭhalaihai nuna ta ding ṭha ka ti. Ka sirna ram ka hril ding cheu. Zu ka duh a, ka pa chu rawngbawltu na khi quarter lai hmuna khin. Ei biekin bula quarter bula khin ka pa chu rawngbawltu an um a. Kei chu Haflong College kaiin ka um hlak a. Thla tin kan unau fak ding bu ka zu phur hlak a ni chu. Amiruokchu zu ka duh leiin college ka kai naw a. Ka pahai umpui inhlemin, ka pa chu rawngbawltu a nih a, mi thienghlimhaiin Lalpa chanpuol, Lalpan malsawmna a ei pek, Lalpa chanpuol sawma pakhat an pekhai fa dingin kan um a ni chu. Kei misuol khan Lalpa chanpuol sawma pakhat kha zu dawnna ka hmang nek chun ka ti a. Unaupa Donga hai, mi dang dang hai, hang ti ngei te, tuta nu pa chang ta hai, ka ruolhai hi lai hmuna, Noksat ila ka ruolhai, Kolasib-a thla hni zu in, zu suongna a ka hang inhlaw a ni chu. Ieng leiin am? Pathien ka hnai naw a, Pathien ka hriet bawk naw lei khan, kei a ta dingin Pathien hnai a ṭhat zie khawm ka lo hriet naw lei khan, mi thienghlimhai sum kha ka fak ngam naw leiin, kei a sum lam suok dingin Kolasib-a chun zu hmuna ka hang inhlaw ta. Ni tin zing tiengin hmaden dar 4-in kan tho a, thingpui kan dawn a, bufai kg 10 seng kan phur thlak a, chini ṭhenin an phur a. Kan zu fe a, kan lo inche sa kha kan zu suong char char a zan tiengin. Chu lai chun kan hril nuom chu, zan sun e thlaka kan suong kha kan duh le kan dawn a, a thlawn an ta si a hmuna khan. Amiruokchu hmangaina a um nawh. I dawn inrui viu chun zan tienga litre 20 kha i phur pe, i phur thei naw a, i tlukpui khawma maksan i ni tho ding. Chuong dinhmuna chun Pathien hnai loin ka lo um hlak a nih. Nang khawm vawisun vawizan huna hin ṭhalaihai, kei a neka mi ṭha lem le fel lemhai, Lalpa hnai a ṭhat zie ei ngaituo a poimaw a ni chu. Chuongchun Kolasib-a chun zu suongin thla hni ka hang um a, ka pa sum chu ka fak naw a, ka pa sum hlaw chu ka fak ta naw a. Kei a hlawin zan tieng kan hung inlawi a, bu fak tawma no khat le bottle khat kan hlaw a. Kan fe nawk a, sun ni thlakin kan hung phur nawk a. Zan tieng chun kan share chu naw, bu fak laia dingin no khat, mani chanpuol dingin bottle khat. A hlawk khawp el khaw lam ning pua um nek chun a hlawk kha ti. Chuong rawngbawltu nau khawm ni lang vawizan hin kan hril nuom bek bek el chu, ṭhalaihai, Pathien mihai, fe khawmtuhai hin Lalpa hnai a ṭhat zie hi hang intem sin ei tiu khai. Chuongchun ka hung thla a. Ka hung thlak chu 95 kum tawp tieng a lo ni ta. Zan kan zal a. Chu huna chun litre 10 ka hung chawi thlak a. Ka ruolhai kha kan hmangai a, a lo um khuo hai kha kan khilei dingin. Saw va Bilaipur-a sawn kha ka nei sun kha dawn ngam loin a dang ka hung chawk a, ka dawn a, nga ka hung chawk a, ka sunghai chu ka hmangai fu tho a chu. In khawm a tlung zo le ka nga kha khaw la um khawm ka hriet nawh. A zana chun ka nun po po chu hril naw ning, ei nupuihaiin pe tut tut a. A mui hmu vawng an ni lem biekin tlang lem sa chu. Chuongchun ka hung a, zan ka hang zal a le, ka lungrila hin Lalpa hnai dingin Lalpan a mi lo dit a ni ti kha a hung suok ta ni chu. Lalpa chu inpakin um raw se. Kei misuol ni lang khawm nang le kei khawm, nang le kei khawm hi a mi dit a ni ti hi vawizan hin ei ngaituo ding kan dit bawk a ni chu. Chuongchun ka pa rawngbawltu ni chu ka theinghil der si naw a. Ṭhat ka tum bawk si naw a. Ka lungrila sun anga hung na chu. Zingkara ka tho hlima Lalpan homework a mi pek chu. Ka pa kuoma hin misuol ni hi kan hriet ṭhak naw a. Suola khom kan ngai bawk naw ni chu. Voizanin zu dawn hlak khawvel thila um hai hin suola ei inngai ṭhak naw thei tho an chu. Ei thaw lai hun chun ṭha tak thaw anga ei inngai a nih. Amiruokchu thil ṭha lo ni naw zie chu. Zingkar tho chara homework ding Lalpan a mi pek chu tho la. I pa kuoma ngaidam inhni la i rawh. A rawngbawlna hnung zui dingin intiem rawh. Ti a hung tlung a ni chu. Ka hawphur khawp el a ni chu ka mihriemna chun ṭha a kan ngai a. Ka tho a, voi thum ka bau kang ka lawk sin a. Ka pa chu mi ṭawng bek bek lo, mi zie hretuhai ta ding chun i ko khoma inhawi bek bek chuong lo ding mi a ni chu. Pa i ti khoma sie ṭha em a na bawi, ieng am i mamaw na ti hai kha ti thiem ve lo am a ni ding. Ka beisei ang ṭawng hlak kha mi hung pe ta bawk lo. Ka hang hnai sin hlak a, ka ti ngam deu bawk si naw a. Mihai ti dan tak chun rui ṭhing rimin nam chung khan ka um bawk si a, a mi ring naw ding zie hlak chu. Hrilna siek naw bawk si a. Chu lai chun kang ka sin a, pa kang ti ding khan ka lu hi hung lien tul a. Kang ti nawk tuma a lien deuin ka hriet a. Amiruokchu voi thumna chun pa ka ti a, inhawi chuong lo. Pa ka ti nawk a. Mi ngaidam ro, i rawngbawlna hnung zui ka ti. Pi ka thaw kei kha. Ka tlan hmang dei a. Ka tlan hmang dei a ni chu. Chu laia ka zuk hril nuom chu. Suola lo um la khom. Mi suola inngaiin mihaiin be pei naw hai sien la che khom ei thupui a um a nih, Lalpa chun pa ken raw se. Chuongchun ka ti zo a. An bu fak zo ka nghak a. Choka dawkang te um a, namthlak chi te kawta um bawk a. Kan chunga chaw tieng saw dil tieng khu ka nghak a. Ka to veng veng a. Zan tienga dar 2 hung ni ta le. Ka habit kha. Ni tina. Bu chona nu. Zamai. Gorom than. A khawt tak mani ka panna hlak kha. Ka ngai an ta chu. Lamba buri. Chu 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 a hming ka phuok a ni chu. Gorom buri. Ti ven maw. Chuongchun. A rukin an bu fak zo ka nghak a, an hmel hmu ka ngam ta bawk naw a. Pathien thu tho a ni hril tum hi. Tirko Paula khomin a chanchin an nawm a hril. A hlawk ding ka dit lei le ṭha ka ti lei ringawt a ka hril nin a hlawk ding ka dit lei a. Ṭhalaihaiin kei mi suol hi Lalpan vawizan hin in hma mi hmangna san hi ka hril nuom an chu. Chuongchun a rukin ka ṭawngṭai a. Ka nu le ka pa chun a rukin a bang thlie tieng chun mi thlir a. Ei naupa hi chun ve ngei an ta a. Kei hlak chu. Ni tina ka thisena lo ṭhang hnan zu le ngan za le damdawi iengkim hai kha pei dingin ka pa kuoma khan Lalpain thu mi pek ta si lei. Ka thaw ngam ta si naw a. Ka en ngai ka en a. Ka din vung vung hlak a ni chu. Chuongchun hun a hung fe pei a. Ka khata hne zo lo ding ni ka hriet leiin Lalpa chu ka bel an ta chu, Lalpa chu inpakin um raw se. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um raw se. Chuongchun ka ṭawngṭai a, an hrietin ka ṭawngṭai ngam bawk si naw a. An hmu hawia ṭawngṭai kha kan zak deu bawk si a, ka pa hmel khawm ka hmu ngam bawk si naw a. Kum 2006 a hung inzo a, Christmas hai kan hmang a, mi chun zu dawn a mi ngai ngei an tih. Haflong-a transfer dingin kohranhaiin ro an rel a, ka pa chu transfer dingin kei kha mi fen ve ka ngai tho bawk si a, ka hang kai ve ta. Chu laia ka zuk hril nuom tak el chu, suol doin thisen suok khawpin in ṭhang naw ti lai vel hi ka hril nuom pakhat a um a. Suol hi maw, Lalpa hin ei hne lo ding hi a mi pek naw a, ei hne zo a, a phen a, parda phen char a, malsawmna le lawmna le hlimna le ama rawngbawl dinga mi ser suok dan ding hi a lo um a nih ti hi a min hmu suok tir a ni chu. Suolin a mi hne dinga ei, ka hne zo naw a ei ti hi chu ei do naw reng reng a nih, ka zuk ti nuomna um a nih. Zan thum ka khawvar a, ka bau a hlum a, pipuhai ṭawng dan takin, zial ka chak, zu ka ngai, kuva ka du, ka fak ngam ta bawk si naw a, ka tho a, choka bu ṭhing tlang rukin ka va lak a, ka beng a. Tui ka dawn a, zan thum ka khawvar a, thla khat ka buoi a, kum thum khawmin ka ngai le ka chakna kha a bo le. Chu lai kar chu tam tak a harsatna kha ka lo hmu ve a ni chu. Lalpa kuoma ka ṭawngṭai, Lalpa, nangin i mi hne naw chu, i mi thawpui naw chun, nang i um naw chun, nang ka hma i ṭhang naw chun, nangin i mi umpui zing naw chun, kei ka kha chun do zo thei a ni ta naw ni ti ka ṭawngṭaina hla ni chu. Kei a ta dingin Pathien hnai hi ṭha ni, Lalpa chu inpakin um raw se. Chuleiin chun vawizan hin Pathien hnai hi a ṭha ni. Ei hnaina dinga poimaw ka dit hai. Tulai ṭhalai tam takin inchiruk bela ei buoi a. YouTube ei ti, WhatsApp ei ti, Facebook ei ti. I khat chauha i um lai khawm khan, i Facebook amanih, YouTube amanih, WhatsApp hmanghai kha, i input amanih, output amanih, hmang thiem rawh. Biekin a hai ei hang um a, light hnung tieng an thim deu le, mi'n an mi hmu naw, ka phone en an ti a. In hmai de pumin an lang. Maw. Chuong bawk chun, nang chun mi kha va hmu thei ta lo che, i hmai na el a, i mit kha el kha la, i phone en kha an lang zing. Chuong bawk chun, mi an hmu zing che a, i hmai a de pup kha ti maw, puonin in khupa chu. Chung tienga Lalpa khawm hin a mi hmu zing a ni ti kha ei hrietna dingin kan hril nuom a ni chu. Chu lai tak chu, Sam 139 chang 1-na inthawk khan ei en chun, hi chang hi ka dit tawp thei naw ni. Aw Lalpa, nangin ngun takin i mi en suok a, nangin ka ṭhung le ka ngir i mi hmu a, ka zal le ka ngir khawm, ka fe le ka lawn khawm i mi hmu ni. E, khei vawizan hin ṭhalaihai, Lalpa hnai dingin inpêng ei tiu, i um dan po po kha a hmu fai vawng a ni chu. I nungchang po po kha a hmu fai vawng a ni chu. Chance i hmu leiin thaw el naw rawh. Film pakhat a ho dawng ngai naw la. Film pakhat ka hmu chu, nunghak pakhat hi club hall-a an rui a, tlangval pa chun an rui lei khan a ṭhuoi a. A lawn thei ta naw leiin a put a, a room-a chun, hotel-a chun a thun lut a. A hang inthluk a, khuma chun a zal zut a. Ieng angin law sien la khawm, an nunghak nu chu an rui leiin a hriet naw ding a ni chu. Amiruokchu tlangval pa chun a hotu a ngai naw la, hre thiem unla. A hma zal zut a, ang en a, zu umpui el thei naw. Ka dik tawk di maw? Haflong ṭawng a ni chu maw. Chu lai tak ka zuk hril nuom chu, kha tlangval pa khan a nuom ang tawkin sawisak thei sien la khawm, Pathien a hnai ning a tih. Tua ṭum chu ni naw raw se, a ti a, a zamsan a. Chuong chun suol hi hmu inla khawm, chance hmu inla khawm, Hang them nuomin, hang thaw nuomin, hang fa nuom inla khawm, inngaituona nei rawh. Lalpa hnai dingin i lungril kha zuk sie rawh. Chuongchun Lalpan hnai a ti che. Lalpa hnai dingin i lungril i sie bawk si naw a. Lalpa hnai dingin i nun le i ngaituona i sie bawk si naw chun vawizan khawmin Lalpa hnai ding le Lalpa chawimawi dingin i hnai nuom si naw leiin i lam thei naw ni kha. Indik char chun chu. Biekin sunga ei lut a, ei lungril khawlai dung an vak vel a, vawisun hun ka ngaizawng nu kha khawlam a um ding aw, ka ngaizawng pa kha tu lem an lo inṭhung ding aw. Ngaituo buoi naw rawh. Nakie ta ei pastor nu kha hang hril ka tih. Lalpa samsui ei ti a chu Pathiena innghat ve a ngai de aw ti hi keia hin a chieng a ni chu. Voi khat khawm ei pastor nu le khan ka dit che kan inti ṭhak nawh. Hang puong ka tih. Kan innei hnung khan khawvela ka hmangai tak a ni chau a nih. Inhmaw naw rawh. Lalpa nghak ve rawh. Lalpa khan innghat phawt rawh. Lalpa hnai phawt rawh. Chu chun pasal ṭha tak, nuhmei ṭha tak peng a ti che. Ka ring tlat a nih. I thil hmanga khan nun khawhlona um a ni chu. I phone-a khan a ṭhatna nekin a ṭhat nawna i hmang rawn chun. Vawisun khan report ei pek a, dan lova innei. A pawngna lai ei hneng fuk met a le ei innei tum pei bawk. An dik am e? Ei thaw fuk deu a le innei tum pei an chu maw. Zan khat ei leng a, ei hneng fuk deu a le nei ei tum nghal a. Chu lei khawm chu ni thei ni. Ṭhalaihai ngaituo ro. Sungkuo insiem dingin, sungkuo Kristien am Kristien sungkuo a ṭha lem? Ṭhalaihai ngaituo ro. Lalpa ṭhang loa sungkuo siem reng reng chu broken family, sungkuo koidar a hung ni hlak a nih. Lalpa rawnin innei ro. Lalpa hrietin ngaizawng nei ro. America ei ṭhalaihai chu an hril a, ei hotuhai nang hril ka tih. Ngaizawng an nei chun, "Pastor, hi ka ngaizawng nu na counselling mi nei pek rawh," an ti nin tia. Ei pastor hai hriet lem chu, ei nu le pa hriet hmain, nunghak a khawm an mi ngai naw, tlangval an mi ngai naw lai. Ngaizawng ei lo nei a, a rukin ei nei a, a rukin ei nei a, a ruk bawkin nau ei nei a, a ruk ruk bawk an chu. Pathien ei nei naw leiin chu. Chuleiin chun vawizan hin inngaituo ngei ei tiu ṭhalaihai, ei hang inhrut deu khawm a. In ṭhatna ding ka ngaituo em a. Ei hotuhaiin ei ṭhatna ding an ngaituo em a. Hi Pentecostal Youth Department Barak District sunga hai le mi hung simtu Mizorama hai, hmun dang danga nu le pahai khawm hin Pathien hnai hi an poimaw vawng lai, a bik takin ṭhalaihaiin Pathien hnai ei poimaw leiin vawizan hin thupui an mi thlang pek a ni chu. Doctor George Washington, Pathien hnai ṭhat zie. Washington DC, America-in khawpui poimaw a ni ngai a. Iengkim headquarter-a an hmang khu. Hming neitu chu George Washington a nih a. A nu'n a nei zo thla ni hin a nu chu an kidnap a. Amiruokchu a nu hi Pathien ṭi mi tak el a nih a. Pathiena innghat zo mi a nih a. A ṭawngṭai a. Chuongchun a naupa hi mi ropui taka Lalpan a siem pha a nih. America khawpui poimaw tak el a hung nei pha a nih ti ei hmu a. Chuleiin chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Mathai bung 9 chang 18-a khan Pathien hnai ṭhat zie pakhat ei Bible-a ei hmu. Natna rinum nei la khawm, lo tuor pal la khawm, Natna harsatna lo tuok la khawm doctor record nek chun Lalpa hang hnai hmasa ta la. Nuhmei thi put khawm khan doctor a lo pan rawn hle a, a nei po po a seng da vawng a. Kum 12 thi put ti chu a dam khawm a dam hman. Amiruokchu chu laia ei zuk dit chu, kha nuhmei thi put khan a nei po po doctor panna'n a seng a, a ṭha chuong naw a, Lal Isu chu a hung a ti ngei ti. A tha khawmin a zo ta naw ring a um a nih. A taksa khawm a hrat zo ta naw ring a um a ni chu. Nisienlakhawm Lal Isu a va hnai a ni chu. Lal Isu a hnai a, ama kha tawk naw lang khawm, a puon hmawr te them lang khawm dam ka ti ti a beiseina lei khan nuhmei thi put chun a puon hmawr chu a va them ta. A dam ta ni chu, Lalpa chu inpakin um raw se. Lal Isu hi a puon hmawr te them ding khawmin ei hnai ta dim? Vawizan hin hnai tum ei tiu. Maw, ka chanchin ka hril kha. Kei khawm vawizan hin ang ting ka ti. In rawngbawltu laia hrat naw tak khawm ka ni el thei. Lalpa ka lo belna leia, ṭhangpuina ngaia ka lo umna leia, Lalpa ka lo hnai peina lei khan vawizan hin in rawngbawltu tling naw lang khawm, in hma PYD Pentecostal Youth Department hai, mi thiem le lekha thiem hai, sermon thiem thei tak tak le Lalpa hmang mi hai hmain ieng leia ka ngir thei? Lalpa ka lo hnai leiin Lalpa chu inpakin um raw se. Lalpa hnai hi a va ṭha de aw. Lal Davida bawk kha ei en chun, Lalpain a thlang a nia. A beram veng laiin Lalpa a hriet a, Pathien hla sakin ti ngei ti, Lalpa chawimawina hla sakin. Lalpa ropui tak el hi a theinghil ngai naw a. A beram vengna chun sakei, savawm, sehal hai an hung a. Lalpa ringsanin a lo bei hlak a, a lo hne pei hlak a. Philistine mi, mi hrat Goliath, Gath khaw mi chu tawng 6 le khap 1-a insang, kei chun chu chu hi chunga hin ngir nawk lang, ka lu chunga hin ngir nawk lang, unaupa Awmpui nekin insang lang khawm ka la chen naw ni. Chuong ang chu Davida chu, naupangte tleirawl sar ver vawr chu Goliath le inenkhie ding chun a ropui naw khawp el, suong ding a nei naw, a tha khawm khan hnena ding chance pakhat khawm a nei naw, ti ngei ti. Amiruokchu Davida chun, Lalpa Israel hai Pathien hmingin ka hung a nih, a tawi zawng. Lalpa Israel hai Pathien hmingin ka hung a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Tawng 6 le khap 1 khawm ni sien, ieng ang khawmin ka Pathienin inthuom sien la khawm, Lalpa ringsan a. Lalpa ringsan loin Lal Saula chun a lal thuom kha an vengna dingin a pek a. Awmphaw an haktir a, ngalkawr hai le thir lukhum hai le ang thaw chun Davida chu a lawn zo naw che. Hi khawvel thuomhnaw le ropui, i thiem le i varna, i hratna le i theina khan Lalpa hnai loa suol do i tum chun i hne naw ding a nih. Khawvel thuomhnaw khan hne ding a um nawh. Lalpain a hmangpui, Lalpain a ralthuom dinga a pek chu saiperlep lungte hmangin a nia. Chuongchun, chu hmang chun Goliath a hang bei ta. Lalpan hnena an changtir a. Unaupa KL Hnuna lem chun hieng hin a ti ni chu. Davida kha Lalpan a thawpui a. a hang vawm vir, ang deng a, ang deng a, chal dar tak ang deng char khan Lalpa in a tukkhum ang lawk a, a bawkkhupin a tlu lawk. A awi um ta tho ka ti. A Bible an ziek naw chu. Lalpa a ṭhang lei an nawm, Lalpa chu inpakin um raw se. Vawisunin ei hratna le ei thiemna ei hne lo ding suol hi Lalpa ṭhanga ei do chun ei hne ding a ni chu. Suol hi do ei tum naw ei ti kha. Do lo a inpekna hi awlsam bawk, rinum tur deua hang thaw hi an tak bawk. Kei khawm kar khat bu ka nghei ka in naw a. Kar khat in naw chu chauna khawp chu ni ve tho an naw, mi ei hrat naw naw le. Tar tieng pan ei lang ni nawk pei bawk maw. Ei chun ṭhalaihai, vawizan hin ngaituo ngei tiu khai. Ei thil hmang, ei phone hmanghai, ei phone neihai hi Pathien thu senna'n hmang la, ka hmang chieng naw. Hi nuom ang ang ka nuom tina mei mei khan hmang naw ro. Maw. Lalpa ropui tak a nih, ama chu Pathien a nih. Hnuoi le van siemtu ni ti dam khan ruolhai ang thawn ta u, danglam chu ti ngawt an ti cheu maw. Nuom a. Khawvel thila hang hmang el chu. YouTube hai lem chu ei hang en a, zana sawt deu deu a, en ding a ṭha deu deu ti ang deu kha ni chu a. A muk deu deu ti ang deu kha. Min re deu deu, en ding a muk deu deu ti ang deu kha ka man chu. Ka hmang chi naw chu. Hmang lang lo thaw suol pal ka ti ti kan lau maw. Chuleiin chun vawizan hin a poimaw khawp el a nih. I phone-a khan Lalpa hre rawh, hnai rawh khai. Vawizan hin i phone-a khan Lalpa hre rawh khai. Lalpa inhnai tir ve ta, i kutpui te mani, i kutchal te mani khan. Chu. Ei hang thaw zo a. An lang vawng el a ni chu. Eden huona hung inlang nghal el a ni maw. Chuleiin chun vawizan hin ṭhalaihai ka ngai tuona le ka suongtuona in Lalpa hi hnai tlang inla, mi rilohai remruot ang chu hraw lo a, mi suolhai lampui khawm ngir ngai lo a, hmusittuhai ṭhungpha ṭhung ngai lo mi chu a ham a ṭha, hamṭha ei nuom. Khulai khung ei inlawn senga pakhatin lunghlu hmu sien chu, e, va hamṭha lawm lawm de ei ti ding a ni naw maw. Mi hamṭha ni hi chu khawvela mi vangnei chungchuong an nih. Hamṭha chungchuong, vangnei chu chungchuong an nih. Mi rilohai remruot ang chu hraw lo a, hmusittuhai khawm ṭhungpha khawm ṭhung ngai lo mi chu ham a ṭha. A lawmna chu Lalpa dan a ni lem a. He, khei hnuoi le van siemtu mi hmu vawngtu chun ei ṭhung, ei zal, ei lawn, ei ngir khawm a mi hmu a. Ei um dan po po hretu hin a dan thu chu a sun a zan a ngaithuo lo. Chu chu tak kel chu. Dan thu chu, Lalpa dan thu chu a thu hi nia. A sun a zanin ei ngaituo tawl dim chu le. Ei WhatsApp hai ngaituo ngai ta, ei YouTube hai ngaituo ngai ta. Darkar chen ve minute 1 khawm ei ngaituo dal thin. A sun a zan, a dan thu chu a sun zanga a ngaituo hlak a. Ama chu tuiluong kawla thingphun, tuiluong kawla thingphun hai reng reng chu an ṭha a, an hna a hring a, chuoi ni, chuoi ni an nei ngai naw a, an hring kar a. Tuiluong kawla thingphun a hun taka ra insuo hlak. A hna khawm buoi ngai lo ang hi a nih. A thil thaw taphawt chu hlawtling pei tih. Lalpa hnaituhai chun an thil thaw an hlawtling ding a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Leiin chun vawizan hin ṭhalaihaiin Lalpa hi hnai ei tiu a. Deuteronomy bung 6-na changa khan le Mathai bung 22 chang 37 khan ei en chun, ṭhalaihaiin ei varna po po, ei hratna po po, ei theina po poin Lalpa iem a ti a. Lalpa Pathien chu i lungvar po poin, i varna po poin, i hratna po poin i hmangai ding a nih. Lalpa hi ei hmangai dan te hi a ching ta lo ni chu. Ei hratna po po, ei theina po po, ei varna po po a hmang ei ding an buotsai ding Lalpan ei renga ta ding mal mi sawm pek raw se. Pathien hma lo kun ei. Hallelujah. Hallelujah. Kan thupui ropui tak el kan district hotuhaiin, aw Lalpa, an hung thlang dawk a. Kei khawm hun khat te el Lalpan tan i thuhai hi thu hi hril dingin an mi ditsakna an hang hril zo ta Lalpa. Ṭhalaihai nungchang le an khawsak dan le nangma hnai theina dinga Lalpa, ṭul le poimaw ka nun dam, ka nun ram ka lo pel ta sahai, nangma zara ka lo hne ta sahai hril theia i mi siem ding i kuoma lawmthu ka hung hril a. Aw Lalpa kan Pathien, en ta, ṭhalaihai kuomin nangma hung chawimawi la. Aw, kan Pentecostal Youth Department Krista ta dinga lakhawmtuhai kan ni leiin, aw Lalpa, lakhawm neka thedar lem le sukbuoitu kan ni nawna dingin i thu kan hung hrilhai kha nangman mal mi sawm pek dingin ka hung ngen che a. Lalpa kan Pathien, kan ṭin hnung khawma, khawlai kan um khawma, nangma hnai zing thei dinga inbuotsai dingin, Lalpa, i thu kan hril mawl tak el kha nangman mal mi sawm pek dingin, Sandamtu Lal Isu hming thienghlim lawmthu hril ka hung ni che a nih. Amen. Ei conductor kuoma hun nawk ta raw se. Ei speaker te.